Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1, Topaic 13, Orduithe. Level A1, Topic 13, Orders. Leibhéal A1, Topaic 13, Rannóg 1 Ag tabhairt orduithe, Cuid 2, Ag díriú a bheith ag labhairt. Level A1, Topic 13, Section 1 Giving Orders, Part 2, Focusing on Speaking. Le múineadh, orduithe a thabhairt do pháistí agus orduithe ginearálta a thabhairt. Giving orders to children and giving orders in general. Beidh an bhileog orduithe, críochnaigh na horduithe uait don ghníomhaíocht seo. So you'll need the handout, finish the orders for this activity. Críochnaigh na horduithe, complete or finish the orders. Críochnaigh na horduithe seo a leanas trí na briathra cearta a scríobh sna spásanna cuí. Finish the following orders by writing the correct verbs in the appropriate spaces. Tá tú ag caint le do pháistí, you are talking to your children. And now for the second part, if you have a study buddy, here are the directions. Léigh amach na horduithe do do pháirtnéir, read out your orders to your partner. Beidh air nó uirthi na briathra cearta a scríobh sna spásanna cuí ar an bhileog. So they will need to write the correct verbs in the appropriate spaces on the handout. Ansin, éist le do pháirtnéir agus scríobh na horduithe cearta sna spásanna cuí. And then listen to your partner read out theirs and write the correct orders in the appropriate spaces. If you do not have a study buddy or a partner, you can complete the first part of both pages A and B by yourself, and then on the next slide I will read out the second part to you and you can complete the second part of each of those pages. Críochnaigh na horduithe A agus críochnaigh na horduithe B. Críochnaigh na horduithe A. This is the second part of page A. Ólaigí bhur ndeochanna. Fanaigí 2 nóiméad le bhur dtoil. Ithigí bhur mbricfeasta. Caithigí bhur hataí, tá sé fuar. Tosaígí bhur gcluiche anois. Imrígí sacar sa ghairdín. Suígí síos ar an urlár. And now, críochnaigh na horduithe B, the second part for page B. Ithigí bhur ndinnéar. Caithigí bhur gcótaí, tá sé fuar. Ólaigí bhur mbainne. Fanaigí nóiméad le bhur dtoil. Suígí síos ar bhur gcathaoireacha. Imrígí peil sa ghairdín. Tosaígí bhur n-obair bhaile anois. Agus anois na freagraí, leathanach A. And now the answers for page A. Ithigí bhur ndinnéar. Caithigí bhur gcótaí, tá sé fuar. Ólaigí bhur mbainne. Fanaigí nóiméad le bhur dtoil. Suígí síos ar bhur gcathaoireacha. Imrígí peil sa ghairdín. Tosaígí bhur n-obair bhaile anois. Freagraí B. Ólaigí bhur ndeochanna. Fanaigí 2 nóiméad le bhur dtoil. Ithigí bhur mbricfeasta. Caithigí bhur hataí, tá sé fuar. Tosaígí bhur gcluiche anois. Imrígí sacar sa ghairdín. Suígí síos ar an urlár. Tá 'bhur' i gcló trom i ngach ordú thuas. 'Bhur' is in bold in the commands above. Cad is brí leis? What does it mean? Léigh na samplaí seo a leanas. Read the following examples. Cad í an difríocht idir na samplaí seo? What is the difference between these examples? Do chóta, bhur gcótaí. Do bhainne, bhur mbainne. Do dhinnéar, bhur ndinnéar. Do bhricfeasta, bhur mbricfeasta. An difríocht idir do agus bhur, the difference between do and bhur. Do, an aidiacht shealbhach uatha, the singular possessive adjective. Bhur, an aidiacht shealbhach iolra, the plural possessive adjective. So both of them mean your, one is singular, your bike, your bikes, plural. Your singular versus your plural. And some examples, the singular, uatha, do chóta, do bhainne, do dhinnéar, do bhricfeasta. Plural, iolra, bhur gcótaí, bhur mbainne, bhur ndinnéar, bhur mbricfeasta. Cad é an tionchar a bhíonn ar an dá aidiacht shealbhach ar an ainmfhocal a leanann iad? What is the impact of the two possessive adjectives on the nouns that follow them? Leanann séimhiú do, so do is followed by a séimhiú or an H, the consonant is aspirated, agus leanann urú bhur. And bhur puts an urú on the initial consonant if that's possible. So the initial consonant is eclipsed after bhur. Again, you can see the examples above. Bhur gcótaí, bhur mbainne, bhur ndinnéar, bhur mbricfeasta. And over here on the singular side, we can see where do has put a séimhiú or has aspirated the initial consonant. Do chóta, do bhainne, do dhinnéar, do bhricfeasta. And the final section at the bottom of the page, léigh amach na horduithe seo a leanas agus beidh ar do pháirtnéir na horduithe a chríochnú leis an rogha ceart ó na samplaí thuas. So read out the following orders and your partner will have to finish the order with the correct choice from the examples listed above. The examples do dhinnéar, do chóta, do bhainne versus bhur ndinnéar, bhur gcótaí, bhur mbainne. And if you don't have a partner, you can complete these yourself. You can do both page A and page B. Mar shampla, Caith do chóta nó caithigí bhur gcótaí. Wear your coat or wear your coats. And the first one, caith, ólaigí, ithigí, ith. Again, you're focusing on whether it's in the singular or the plural Caithigí, and which would ól, be the appropriate ith, ending. Ithigí. Agus anois na freagraí, leathanach A, Caith do chóta, ólaigí bhur mbainne, ithigí bhur ndinnéar, ith do dhinnéar. Leathanach B, Caithigí bhur gcótaí, ól do bhainne, ith do dhinnéar, ithigí bhur ndinnéar. Orduithe eile, other orders, agus rachaimid tríd le geáitsíochta, when we'll go through them with gestures. So, bígí ciúin, Bígí ciúin, be quiet. Cuir mhéar ar bheola, cuir mhéar, your index finger, ar bheola, on your lips. Cuir mhéar ar bheola. Bígí ciúin. Osclaígí an leabhar. Open the book. Obviously, open your hands out. Osclaígí an leabhar. Dúnaigí an leabhar nó dún an leabhar. Close the book, with a closing motion. Féach nó féachaigí orm, look at me. Lámh os cionn málaí na súile, a hand above the eyebrows, amhail mairnéalaigh ag breathnú ar íor na spéire, like a sailor looking out at the horizon, amhail mairnéalaigh ag breathnú ar íor na spéire like a sailor looking out at the horizon. I'll have you repeat them after me. Bí ciúin, Bígí ciúin. Oscail an leabhar. Osclaígí an leabhar. Dún an leabhar. Dúnaigí an leabhar. Féach orm. Féachaigí orm. Éist liom, listen to me. Éistigí liom. Lámh taobh thiar den chluas, your hand behind your ear. Lámh taobh thiar, behind, den chluas, the ear. Bí, bígí ag caint. Talk or discuss it. Bí, bígí ag caint. Méara ag bogadh suas síos ar an ordóg ar nós béil ag cabaireacht. So, fingers moving up and down with the thumb like somebody yapping or gabbing. Cuir, cuir, cuirigí suas bhur lámha. Cuirigí suas bhur lámha. Put your hands up. Raise your hands. Lámh san aer. A hand in the air. So obviously, if we were teaching these commands to children in school, oftentimes as we would say the command and give the command, we would do the gesture to go with it as the children would be learning the commands. I'll have you repeat them after me. Éist liom. Éistigí liom. Bí ag caint. Bígí ag caint. Cuir suas do lámh. Cuir suas do lámh. Put up your hand. Cuirigí suas bhur lámha. Cuirigí suas bhur lámha. Put up your hands. Ní, nígí bhur lámha. Ní do lámha, nígí bhur lámha. Wash your hands. Lámha á fháisceadh le chéile amhail duine ag ní lámha. Rubbing your hands together like somebody washing their hands. Glan, glanaigí an bord. Clean the board. Glanaigí an bord nó an bord, depending on where you're at. Glanaigí an bord. Lámh amach uait, your hand out from you, ag cuimilt, amhail duine ag cuimilt boird. Shaking, moving side to side, like somebody cleaning a board. So I'll have you repeat these after me. Nigh do lámha. Nígí bhur lámha. Glan an bord. Glanaigí an bord. Cas timpeall. Turn around. Casaigí timpeall. Casaigí timpeall. Téigh a chodladh. Go to sleep. Téigh a chodladh. Téigí a chodladh. Súile á dhúnadh agus cloigeann a chur ar lámha ceangailte. Súile á dhúnadh, closing your eyes or closing the eyes, agus cloigeann a chur ar lámha ceangailte and put it resting your head on your hands together. So, repeat after me. Cas timpeall. Casaigí timpeall. Téigh a chodladh. Téigí a chodladh. And now your chance to read them out loud. Beidh an bhileog orduithe d'fhear Ó Grádaigh uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout O'Grady Says for this activity. Deir Ó Grádaigh, O'Grady Says. Abair an t-ordú ceart a léiríonn gach íomhá. So say or give the correct order for each image or the order that each image displays. Éist liom. Seas suas. Oscail an leabhar. Nó léigh an leabhar, read the book. Glan an bord. Cuir suas do lámh. Nigh do lámha. Bígí ag caint. Suigh síos. Dún an leabhar. Bí ciúin nó bígí ciúin. Féach orm. Cas timpeall. Agus sin deireadh le Rannóg 1, ag tabhairt orduithe, le múineadh, orduithe a thabhairt do pháistí agus orduithe ginearálta a thabhairt. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use. the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.